moving on to second chapter in our syllabus, which is cell structures and function. So untuk chapter 2 ni kita akan banyak belajar berkaitan dengan prokaryotic cell, eukaryotic cell, and then kita kena belajar component of plasma membrane, and then kamu kena belajar beberapa jenis animal tissues, plant tissues, and last sekali kamu kena belajar transportation in our cell. Okay, so apa je molecules yang kita boleh transport in and out through our plasma membrane. So untuk the first parts of chapter 2, kita belajar dulu beberapa kita tengok dulu learning outcome. So untuk subtopic 2.1, the first one, state 3 principles of cell theory. So apa principle of cell theory yang kita akan belajar? Kita akan tengok after this, and then explain the structure of prokaryotic cell and eukaryotic cell, and then illustrate and compare the structure of prokaryote dengan eukaryotic cell. So kita akan go through detail one by one, but for this video kita akan fokus kepada A dengan B, tapi untuk B tu kita fokus pada prokaryotik sahaja. Okay, untuk eukaryotic cell kita akan buat next video. Okay, let's move on. Okay, cell theory. So kita ada 3 cell theory, maybe ada certain reference book ada lebih lah, tapi yang ni kita ada 3 saja. The first one, all living organisms are made up of one or more cells. Maksudnya apa-apa saja benda hidup yang ada dekat dunia ni, dia mesti made up of cell. Sama ada dalam organism tersebut ada satu sel, ataupun the organism itself adalah one cell, unicellular. Okay, contohnya macam protista. Okay, so banyak protista yang unicellular. Okay, cell theory yang kedua dia kata cell is the basic units of structure and function in living organism. Okay, maksudnya katakanlah saya bagi contoh kidney. Kidney ni buah pinggang. So kidney ni dia punya fungsi utama adalah untuk filter your blood. So dalam kamu punya blood tu ada banyak benda lah, okay, hasil daripada yang kamu makan dan minum from outside. Okay, dan bila kamu ingest that food internally, so badan kita dia akan digest, and then some of the nutrients and molecules akan masuk ke dalam kamu punya darah lah, and then darah tu yang kita akan filter dekat kamu punya buah pinggang. So untuk kidney kita ni berfungsi untuk filter the blood, dia perlukan satu sel ni yang kita panggil sebagai nephron. So kita kata nephron ni adalah structural and functional unit of kidney. So without the nephron, actually kamu punya kidney dia tak boleh pun function as a filter. Okay, itu salah satu contoh lah. Okay, the third cell theory dia kata new cells are derived from pre-existing cells through cell division. Okay, apa-apa saja sel baharu yang terbentuk, dia mesti datang dulu daripada pre-existing cell. Maksudnya sel yang sebelum ni yang dah ada, so baru kita boleh bentuk sel yang baru lah. So kita nak bentuk sel baru tu through cell division. So cell division ni ada dua, by mitosis boleh ataupun by meiosis. So kalau through mitosis, maksudnya kamu akan dapat sel yang samalah daripada pre-existing cell tadi. Tapi daripada pre-existing cell, kalau dia decide untuk buat meiosis as the cell division process, so kita akan dapat sel yang berbeza. Okay, so itu 3 cell theory. Okay, let's move on. So kita terus masuk kepada structure of prokaryotic cells. So I strongly believe that you already learn about prokaryotes and eukaryotes from your previous school. So yang ni pengukuhan sajalah. Okay, so untuk prokaryotic cell, kita tahu pro ni maksudnya lebih tepat adalah without. Karyotik ni, karyon dia punya keyword dia, root word dia adalah nucleus. So means that any cells that fall under prokaryotic cell should be dia tidak ada nucleus.
no distinct nucleus. Maksudnya kalau kamu tengok sel tu memang tidak akan nampak nukleus lah, macam seperti contoh yang kita bagi dekat sini. Okay. So contoh prokaryotik sel adalah bakteria. Nama yang famous kita selalu dengar untuk prokaryotik sel adalah selalunya kita guna contoh E. coli. Okay. So ini antara contoh famous lah. So E. coli ni kita kena underline sebab dia nama saintifik. Okay, kalau tulis tangan lah. Okay, so contohnya adalah E. coli. So kalau kita tengok dalam structure E. coli ni, kita tak nampak pun nukleus yang betul. Okay? Dan memang sebenarnya tidak ada nukleus lah. Tapi adakah tidak ada nukleus bermaksud prokaryotik sel ni tidak tidak ada genetic material? Okay? Jawapannya salah. Jawapannya tidak benar. Okay? Tidak betul lah. So walaupun dia tidak ada nukleus, tapi dia still ada DNA ataupun genetic material tersebut. Cuma dia punya DNA ni tidak berada, is not enclosed inside the nucleus. Okay, itu je lah bezanya. Kalau kita punya sel, kita ni animal cell. So animal cell fall under eukaryotic cell. So eukaryotic cell dia ada nucleus, true nucleus. So kita punya DNA inside the nucleus. Okay. So perbezaan dengan prokaryot, DNA of prokaryotic cell dia freely in cytoplasm actually. But if the question asks you what is the region DNA of prokaryotic cell located, kamu boleh jawab lebih tepat nuclear region lah sebenarnya. Okay. Tapi sebenarnya dia freely inside the cytoplasm of the prokaryotic cell. Okay. Okay, jom kita tengok apa je yang ada dekat prokaryotic cell ni. Okay. Yang tepi ni, ini adalah flagellum ni single. Kalau banyak dia flagella. So kita akan tengok function one by one nantilah. Kita berkenalan dululah. So kita ada flagellum untuk prokaryotic cell. Ni lebih kepada movement. Okay? Sebab prokaryotic cell dia tidak ada kaki betul macam animal cell. Okay? And then kita masuk layer yang paling luar sekali. Layer paling luar ni adalah capsule. Nanti saya terangkan and then kita masuk layer yang tengah sikit ni, ini adalah cell wall. Okay, so hebat prokaryotic cell ni dia ada cell wall. Animal cell pun tidak ada cell wall. Okay, and then masuk dalam sikit kita ada plasma membrane. And then masuk dalam sikit barulah kita ada yang warna biru cair ni. Ni adalah cytoplasm. Okay, yang ni kita semua tahulah. Biasa kita dengar. Mungkin kapsul ni mungkin first time. Okay, ataupun tak selalu dengar lah. And then kita ada juga, kalau tengok plasma membrane yang warna coklat ni, tiba-tiba kita nampak dia folded ke dalam. Dia terlipat ke dalam. Kita panggil invagination of plasma membrane. So kawasan ni kita panggil sebagai mesosom. Okay, infolding of plasma membrane. Nanti saya teranglah apa fungsi mesosom. And then dia ada macam flagella, tapi flagella dia panjang sikit kan. Tapi structure yang macam bulu sikit ni, kaki ni, kita panggil pilai. Okay, bukan hair. Hair tu kita boleh nampak dengan mata kasar lah. Kalau pilai ni tak boleh. Sebab prokaryotic cell ni kamu kena tengok under mikroskop baru nampak. Okay, takkan nampak dengan mata kasar lah. And then kita ada yang bulat ni ribosom. And then kita ada DNA ataupun kromosom lah kita panggil dekat nucleoid region. And last sekali yang penting kita ada plasmid. Okay, so plasmid ni pun DNA juga. Cuma plasmid ni double strand. Okay, untuk ini single circular strand kalau tak salah saya lah. Okay, apa beza DNA yang ini dengan DNA plasmid? Okay, dua-dua ni DNA juga, tapi kenapa dia berbeza lah. So untuk DNA yang dekat nucleoid region ni, dia memberi ciri-ciri luaran kepada prokaryotic cell ni. Contohnya bentuk dia rod shape ke. Okay, tapi untuk plasmid ni, DNA dia lebih kepada dia nak resist against antibiotik.
Contohnya kan kita tahu kalau bakteria, ada certain bakteria yang kalau dia ada dalam badan kita and then kita makan antibiotik, specific antibiotik, dia boleh kill that bacteria. Okay, so sama juga macam contoh prokaryotic cell ni, kita ambil bakteria tadi, E. coli for example. E. coli ni dekat plasmid dia ada antibiotic resistant gene. Lebih tepat lagi, nama antibiotik tersebut adalah ampicillin. So ni ampicillin antibiotik. So kalau kita letak bakteria E. coli ni dalam antibiotik ampicillin, dia akan hidup. Okay, sebab apa? Sebab dia ada gene yang resistant kepada antibiotik ampicillin. Okay, so itu beza DNA dekat plasmid dan juga DNA yang biasa lah, yang sama macam kita ada. Kita tak ada plasmid lah, manusia. Okay, jom kita tengok one by one apa function setiap structure yang saya dah sebut ni. So pertama sekali kapsul. Kapsul ni bahagian paling luar of the prokaryotic cell. Okay, yang warna biru ni lah. So apa fungsi kapsul ni? Kapsul ni a slime layer for extra protection. Okay, sometimes bila kita kena infection, kita tak perasan kita kena infection until kita dapat simptom. Contohnya tiba-tiba 2-3 hari lepas infection dapat rashes for example, ataupun batuk ke and so on. So antara salah satu sebabnya kenapa kita baru tahu yang baru badan kita nak react, sebabnya kapsul ni dia boleh protect the prokaryotic cell from being recognized by our immune system. Okay, so sebab tu kadang-kadang kita tak perasan pun kita dah terkena infection, tapi kita lambat sedar bila dah ada simptom lah. Okay, so ini fungsi kapsul kepada prokaryotic cell. Kita bayang prokaryotic cell bakteria je lah, senang. Okay, so ni untuk extra protection lah, supaya not being recognized by our immune system for example. Okay, the second layer, bila masuk sikit ke dalam, kita ada cell wall. Okay, macam saya tunjuk dekat atas ni tadi. Selepas kapsul kita ada cell wall dulu. So cell wall ni adalah to protect the cell, ataupun paling famous sekali function dia to maintain the cell shape. Okay, untuk memberi bentuk lah kepada bakteria tersebut. Okay, and then soalan sangat famous yang dia suka tanya dalam exam, what made up the cell wall of prokaryotic cell? Jawapan paling tepat, peptidoglycan. Ada juga sesetengah reference book dia tambah pseudomurin ataupun murin. Okay, tapi kita yang selalu kita guna adalah peptidoglycan. Okay, kalau cell wall plant cell made up of cellulose. Okay, so ni cell wall of prokaryotic cell made up of peptidoglycan. And then masuk sikit layer ke dalam, baru kita jumpa plasma membrane. Okay, so plasma membrane ni function dia to regulate the flow of substance in and out of the cell. So plasma membrane ni sangat penting pada living thing, sebab dia akan control apa yang masuk dan keluar daripada kita punya sel. Okay, kalau dia tidak ada, semua benda boleh masuk, semua benda boleh keluar. So dia ada kecelaruan lah dekat situ. Okay, so penting plasma membrane ni. Okay, and then kita ada plasmid. Plasmid ni yang saya cakap tadi, small circular DNA which is extra chromosomal DNA lah. So dia bentuk circle, and then dia adalah extra chromosomal DNA. Maksudnya prokaryot tu dia dah ada dia punya DNA sendiri, cuma plasmid ni extra DNA lah, which is yang saya kata tadi untuk lebih kepada dia nak protect diri dia daripada antibiotik. Okay, dalam kes E. coli dia ada antibiotic resistant gene, which is dia ada gene yang resistant kepada antibiotik lah. So kalau kamu letak dia dalam ampicillin antibiotik, E. coli dia boleh hidup. Tapi kalau kamu letak dia dalam antibiotik yang lain, contohnya penicillin, mungkin dia akan matilah, sebab dia tidak ada gene yang resistant kepada semua antibiotik. Dia at least ada satu lah. Okay,
Okay, and then kita ada nucleoid. Nucleoid ni region which consists of the DNA not bounded by a membrane. So kalau soalan tanya DNA of prokaryotic cell kita boleh jumpa dekat mana? Jawapan dia dekat nucleoid lah. Tapi kalau eukaryotic cell dalam nukleus. Okay. And then kita ada ribosome. So ribosome ni kecil-kecil je. Dia berada dalam cytoplasm. Freely in the cytoplasm. So ribosome ni function dia adalah site of protein synthesis. So dia punya size adalah 70S. S ni adalah fat work unit. Nama unit untuk ribosome lah, kamu boleh search. Okay. So kita guna S saja, capital letter. So site of protein synthesis. Maksudnya apa-apa protein yang prokaryot nak buat, kita buat dekat situ lah. Tapi selalunya protein yang dihasilkan dekat ribosome ni dia belum lagi protein yang functional. Dia perlu melalui beberapa modification lah. Okay, tapi disebabkan prokaryot ni adalah simple, so cukuplah untuk protein tu dihasilkan di sini dan berfungsi. Okay, untuk eukaryot nanti kita bincang lain lah. Okay, and then dia ada fimbriae untuk attachment ataupun adhesion to cell surface or one another. So katakanlah fimbriae ataupun pilai. Okay, so inilah lebih kurang je pilai ataupun fimbriae. So katakanlah bakteria ni dia nak pergi communicate dengan kawan dia yang lain. So dia nak rapat-rapat dengan kawan sebelah dia tu, dia guna pilai ataupun fimbriae tadi. Ataupun bakteria ni nak melekat dekat mana-mana surface. Contohnya dekat kamu punya meja ke, kamu punya phone ke for example. So dia akan guna structure pilai ni ataupun fimbriae untuk melekat. Okay. And then kita ada flagella. Flagella ni for movement ataupun locomotion. So contohnya bakteria E. coli dia berada dalam kita punya intestine kalau tak salah saya ke stomach. Okay, so untuk dia move tu dia akan guna flagella lah. Okay, so actually dia swim lah sebenarnya. And then last kali kita ada mesosome atau mesosome. So site of cellular respiration. So bila kita kata cellular respiration, maksudnya sel kamu tu respire. So bila kita kata sel kamu respire, bukan maksudnya dia breathing in and out, bukan maksudnya inhale ataupun exhale. Cellular respiration maksudnya sel kamu respire, dia still guna oksigen dan release carbon dioxide, tapi dia lebih kepada menukarkan apa-apa yang dia makan kepada energi. Itu maksud cellular respiration. Dia tak sama langsung dengan breathing in and out. Dia bukan bernafas. Okay, bukan. Cuma kenapa dia respire ni sebab dia guna oksigen, dia release carbon dioxide. Tapi the main thing yang dia nak buat sebenarnya adalah dia nak dapatkan energi daripada food yang dia makan. Okay. Okay, I think that's all untuk prokaryotic cell. So harapnya kamu jelaslah apa itu prokaryotic cell dan apa struktur yang ada dalam prokaryotic cells.